Oh, nagapa-free rides ko. Isa lang, paturil. Isa lang. Kauban mo? Katalunan ko lang po. Ha? Katalunan grande ka? Paturil mo ko ba? Hindi pala katalunan na. Paturil man ko. Ay, sa po. Yan na lang kaskanto. Ha? Sige. Yung baby, yung baby, yung baby. Okay, Ray, apil ka sa vlog. Yung baby. Yung tinuod na, yung. Yes. Okay, Ray, apil ka sa vlog. Okay, Ray, apil sa vlog. Minsan mo ka, naghilak mo ka. Ay, sulod sa niling. Ay, naman kay Kalok, ano na lang. Ay, sulod sa niling, sulod. Hilak ka, hilak. Hilak. Yung baby, ha. Bye-bye. Yung baby, Bye-bye. Diba, ito sa may. Yung. Lagi. Pero na yun. Apil to mo sa kuha na. Kano sa, tagaan mo sticker. Ay, okay. Real din siya. Shout out. Alright. Bye-bye. Okay lang na, apil ka sa vlog ha. Okay. Kasi pangalan mo? Sa Fidel Santos yan. Ate Sami, shout out. Ingat ha, ingat. Okay, bye.